tuleb kõne, pana tuleb kõne. Sütti lõkkekõne, sütti lõkkekõne. Tere tulemast podcasti Saunalood. Minu nimi on Helen Noppel. Ma usun, et saun on nii püha koda kui õpetaja. Mul on au tervitada meie esimest saatekülalist, saunapärimuse hoidjat, kandjat ja eestkõnelejat, saunasuri Eda Veeroja. Tere Eda, aitäh, et sa oled meid lubanud suitsusauna. No kus mujal noid sannajutte ikka kõnelda, kui sanna lava peal. Saunasuri, mis see tähendab? Kes on saunasuri? Ega ma ka ei tea, mis too tähendas, aga siis päris hulga aastid tagasi Mänselgi hetkel too sõna teadvusse, ilma et ma oleks teda kuigi otsnu või aru saanu ja siis tänapäeval on Google, kui sa oled kuulnu. Ja siis ma guugeldi toda sõna, mis mu teadvusse tull. Ja siis ma sai tiida, et too suri sõna on sääne mu isade vereliini pidi sünnikohan ravitseja või tervendaja või teadja või ega sõna ju muud ka tähendust. Aga jah, ta sannan tull, kui ma küsis, et mida ma pea täämbä hinda kohta tiidma ja too sõna tull mu teadvuste ja siis ma guugeldi ja siis nagu ikka nimed tulevami mano vahepeal, et nii tuu sõna tull ja ma olen siis nüüd kasutanud toda sõna tõnõkõrd, mõnikõrd, mitte liiga sageli ka. Aitäh! Tahaks juhatada kohe lapsepõlve, et mul on au teada ühte toredat lugu. Ma enda keskis nimetasin selle, et hingeviht surnukirstus. Kas sa võiksid meile kõigile rääkida sellest? Jaa, no ma olen üles kasvanu sellen kultuuriruumin, et siis kultuuriruumin, kus mu imepuulsen suguvõsan peeti kombit ja oll suitsusan ja isapoolsen just isa-isaliin oli nagu ütemuudu ja isa-ema vereliin, seal veel oli tõistmuudu kombe, et üsna kohaliku, aga ka siin külade vahel erisuse nagu kommete pidamise vahel oli üsna suure. Ja tuu lugu, millele sina viitad, on siis pärit tõesti mu emapoolsest suguvõsast. Ema onu Karla siis Karla meosse kuuli 69. aastal ja timele siis panti tuu hingeviht kirstu viil pää alla. Ja lugu esi oll sääne, et onu Karla kuuli juulikuun ja ma sai siis augustin 7, nii et mul oma sääntse hästi ereda tundepildi. Ja üks piltidest ongi tuu, kui mu ime truuba järta või tsopa järta ja siis Karla naane Ella kadunukas ka naane Ella vaidlase oma vahel, et mul ime ütles, et sa pead ta viha Karlale kirstu peale pandma ja Ella jälle ütles vasta, et ta olegi määnegi vihtam ja hatsak, et kus ma taad küll Karlale sinna kirstu pane, et mis külarahvas ütles. Ja mul ime siis ütles tuu peale, et aga kui sa Karlale taad hingevihta kirstu panei, et Karla tule kodo käüme, et toda kirstu või vihta nõudma. Ja ma olli tuu lats, kes nägi noid, kes kodu käveva ja mulle tuu jutt es sobi mitte üts põrm. Ja vot siis meil kõigil on kindlale albumin sääne pilt, et oma puhti matusse ja siis kõik saisva ja iin on siis kirst vallale. Ja ime hoid mul olast kinni, ütles püsü paigal, muidu ei jää pildi peale, liikuv lats. Ja siis järgmine hetk lükkas minu olast, et mine jäta Karlaga hüveste, et mida tuu lats siis pead seal matustel tegema, ta ei tiia ju, kus pead käituma. Ja siis ma kai, mis tõõset teiva, et kes siis sillid Karlal kätt
ja kiä siis põske ja mäletsii, kumb see, kas tuu viht siis om seal pääl või ei ole. Et krabisi seal lina all ja siis häämiil sai kipsat-kapsat ja naargi ja siis jälgi ime võtse tukast kinni, et mis sa siin keksid ja ikma pead onu Karla ärk kuulnu kurb. No vot, aga see ole kurb, rõõmus oli, onu Karla tulebki kodu käima. Et siis 69. aastal siin küläden oll alala inemistel viil hingeviht, tõenäoliselt siis sünnist saadik kõiki tähtsambit elu käändmisi saatnu viht, mida siis kasutati ülemineku kombestiku puhul. Ja tuu siis panti pääle kah, kui minti viimast tiid liivamano. Küsin veel, et kuidas seda hingevihta tegema pidi? Meil puuduvad kirjalikud allikat, kuidas seda tegema peab, aga noh, loogikal võimi tuletada, et lapse sündus juba aasta ringi ja ju siis vanemba mul esä opas niimoodi, et kui vihta tiit, et siis joba tuu mõte, mis jaos sa toda vihta pruugid pärast, et tuu võinu joba minna tolle viha tegemise aol viha sisse. Ja ju siis vanemba roitseva müüda mõtsa ja mõtliva tuu peale, et võinu sündüda viil, kas poig või tütar ja ju na siis teevad tuu viha tuu mõttega, et üts hingekene tulnu jälki ilma. Ava meile veel seda oma väikese eda maailmapilti just läbi selle sauna ja kuidas see elu oli. Noh, sann oll pümme ruum, et ega seal valgust vägas ole ja oll säänseid sannu, kus es tetä midagi, oll säänseid sannu, kus õnne mõsti, oll säänseid sannu, kus tetti igasuguseid asju. Et mu elu edimene pettumus, mida ma mäleta, om tollest suvest, kui ma olin 4 ja sai 5. Ja siis Rõugu Meierin kellelgi oli jalgratas ja siis latse istseva seal estakaadi peal, kus piime vasta võeti Meieri latsed kõik ja siis kõrda müüda sõideti tuu jalgrattaga. A tuu oll täüskasvanute jalgratas. Ja siis mõni sõits alttoru sääntse musukutse vähelikumba. Ja ma olli kõige väiksem kamban ja ma olli ainukene tüdruk ka. Ja siis ma ikka muudkui jaurassi, et ma taha ka tuu rattaga sõita ja veli arvas, et no vast kuigi ikka saa. Noh ja siis ma pruuvse 4-aastasena täiskasvanute jalgrattaga alttoru sõita. No ilmselgelt lõppesid tuu katskiste põlvedega, aga tuu ei ole mul üldse meelendu ega tuu valu ja midagi tuu sadamine. Ma lõpus ikkagi sai minema veli avit ja mitu korda satte ja põlv oli katski, aga sõita ma sai ja sõitmine sai selges ka. Aga siis imes lupa minno sanna selle, et suvine haig ja latsel oli põlve väega katski ja siis tal oli sääne tunne, et tuu lätt kasuma. Ja siis ma ikse niimoodi sanna nukka vasta pää ja muudku rüüks, et minno sanna ei lasta, et oll mu elu edimene üts rängembit pettumusi üldse. Et vot sääne tunne mul on meelen, et tuu pettumus, et mis mõttel minno sanna ei lasta. Et ma olli lats, kes ronis edimesena lavale ja viimatsena tull alla. Ja kui oll vaja kellelgi sälle peal kõndi või kuigi kässi pääle panda, siis ma kõik aeg pakse toda tegema hinnast, et ma olli seal sanna nigu kõik aeg oleman. Ja siis esa käest ka ütskord küss, et kunas om õige aeg sannast ära minna, selle, et ma tahas sealt sukugi ära minna. Ja siis esa ütel, et kui ola pealt lakut ja inab soolane ei ole, aga lastel ei olegi ju nii väga soolane, nii et on nagu käsku alla minna, aga ega ma väga es taha minna ja. Et siis ma nägi kõiki noid voolusid või liikumisi seal sannan ja nägi pilte. Ma arva, et mul
televiisor või kino oli ammu ennem toda, kui televiisor ja kino üldse külla jõudse. Et pärast televiisorist ka jooksev pilt oli nagu väga tuttav teema. Ja siis jah, ja siis tuu suhtlemine ka, et kõigega, mis seal Sannan nagu liikus, et tollega sai suhelda. Ja tuu oli nagu loomulik maailm, et kui ma kooli lätsi, ega siis ma ka viil algul arvu es saa, et kõik tõõsõlad see sääntse ei ole. Et siis koskil võib-olla tõõsõn klassin, kui mi Liina kolisimi, siis ma nakkasi aru saama, et et Liinan ei olegi toda kõkke, et tuu jäigi sinna rõuguhe ja et Liinan on ilm tõistsugune ja et inemise ommaq tõistsuguse ja et kõik inemisi ei ole sääntse nigu ma. Et ma ei tea, kas ma vastasin su küsimusele, aga toda latse maailma on raske kirjeldada. Noh, saunas ikkagist. Saunas oli sinu maailm lapsena palju, ma saan aru siis. Mitte ainult selle, et Sann oli ikka köetud teatud ajal ja siis oli Sannan, aga ikkagi Mõtsan, Järveveeren, Vällän ja kuna Rõugunes ole siis lasteaeda, siis ja alati ei saa ka hoitjat võtta, et siis ma olin latsena küllaltki palju ütsinda ja tuu andse võimaluse, vot ega ma täämbä ka tiiä, et kas no jutu, mis ma kõnele, on fantaasia või siis mis ta on. Just. Saunalood ja metsalood. Et kas see looduse saun läheb ka minu tunnetuse kohta kohaselt kuidagi kokku omavahel, et saun avab tee loodusesse ja vastupidi, et on selline värav. Aga kas sinu tee on vahepeal ka kuidagi katkend, saunatee, või et kuidas see, millal sai sinust sauna naine, sauna suri ametlikult? Päris säänest nagu täitsa katkemist ei olegi olnu, aga küll on olnu perioode, kus suitsusann ei ole olnu kättesaadav või noh, ei ole olnu igapäeva tava. Ja siis, kui mi 94 ostsemi selle kotusse siin, et siis Urmas tahtse suusaradasid ja ma tahtse suitsusanna. Et tuu tiidmine, tuu igatsus uma suitsusanna järgi, kus ma nagu saa esi toimetada, et tuu ja koha otsimisel juba nagu kindel energeetiline foon, ma proovi kõnelda sääntsete sõnadega, millest inemine aru saa, ja. Et ega mi siis maarahvana hinnast nii ees väljend, et mis kõnele üldse nendest asjadest, et tuu kõik oli tunnetuslik ja tuus vaja nagu sõnasid. Ja sõnadega on üldse keeruline, et kui ma ütle sõna, siis kulle ja tõlgendas toda sõna oma teadmiste foonist, mis ei pruugi minu maailmaga kokku üldse passi, aga tuud olles las ta jäia. Et jah, me otsime siis talukotusel toda säänest olemist, mis meile sobis ja edimene asi, mida me siia tahtsime ka, oli suitsusann ja see suitsusann on tuudu Värska kandist, et see on vana sann. Nii et sääne suitsusanna harvem periood, kus ma vahepeal käve ja vahepeal es käü, et säänest perioodi on olnu, aga sannakatkestust ei ole kunagi olnu ja ma ei ole ka kunagi rohkem kui 3 nädalit Eestist ära olnu. Et ma ei ole kuskil Tartun ega Tallinnan aastate kaupa opnu, et ma olen kõik aeg siin olnu. Ja kui ma vähekese siit ära ole, siis noh, tõse nädali lõpus mul tekkis ikkagi sääne nagu juurten igatsus või kripeldus, et ma taha Mõtsa, ma taha siia, ma taha ilmselt on määnegi laatja, et tule patarein hakkas tühest saama, et siis on vaja jälgi visata juure maa sisse ja saia siia. Üle 3 nädala ei olegi vahet olnud. Ei ole ja 3 nädalat on maksimum, kus ma olen siis ära olnu siit piirkonnast. Ja saunast. Ja saunast, jah. Et tegelikult tuu 3 nädalat oli Kanadan, et seal ka tegelikult oli sann. Sääne saunahoolik. Aga amet, kui siis sauna suri saunaime,
ja siis seda pakkuda teistele, seda saunatamise kombestikku? No see on tulnud, võib-olla säärane sõna kirjakeelena nagu orgaaniliselt, et kui on sann, siis sa ikka kutsud oma sõpru selle, et sulle meeldis ja sõpradega on hää jagada. Ja sõbra ma kutsun ummisõpru ja määnselgi hetkel 2004 joba tuli üsna selge teadmine, et seo, mis me siin Sanna teemi, on maailma mastaabin suhteliselt unikaalne kultuur ja noh, määntsestki hetkest nakkas üsna teadlikult ka sääne info kogumine ja süstematiseerimine ja muidugi siis ka tagasijagamine. Selle, et ega info kogumise eesmärk ei ole siis infot sisse imeda, et ikka eesmärk on tagasi jagada ka. Ja nii ta on läinud. Et ma arvan, et oli kuskil 2007, kus me selle firma tegime ja ega ma päris täpselt ei mõistagi toda üleminekut ütelda, aga mingil hetkel ma sai aru, et ma ei viitsi enam mitte midagi muud teha, et mitte millegi muu tegemine ei tee mind õnnelikuks ega rõõmsaks ja ei paku mulle määnestki väljakutset või ei ole nagu noh, et ma pea toda tegema natukene nagu noh, et ma pea toda tegema. Ja siis ma olen sääne õnnelik inemine, et ma olen peaaegu kõik aeg oma elun saanud tetä toda, mis minno nagu tõmbas käümä ja tege rõõmsas ja kus mul meeldis otsida, avastada ja siis noh, ongi, kui midagi tühäs saa, siis ma joba tollele pääle säti määnsegi uue, mis üten vii ja praegu on viimätse 20 aastat olnu sann. Ma olen lubanud, et kui tuu mul inämb silma särama ei pane ja mul tekis tunne, et ma pea, siis ma ei tii toda inämb, aga praegu viil on äge. Praegu viil on äge, jah. Kust see hull mõte tuli sellest, noh, minu jaoks hull sellepärast, see tundub nii suur mõte, et saunakultuur viia UNESCO nimekirja. See oli siis üle 10 aasta tagasi praegu. Jaa, see on päris konkreetne lugu jällegi. Pööripäeva kombestik, Sann siis lõpetas alati määnestki perioodi ja käänu ja pööripäeva võrdsuspäevad, seda ma alati Sannan tähistadu või märgitu ja eelõhtu siis on tuu päiv, kui tule Sanna minna. Ja ennem toda siis innem päevatõusu tule hooneid teretada ja tänada ja innem päeva loojumist tule tänada maad ja siis sinu sellist nagu noh, just täpselt. Ja siis talvine pööripäiv 2009 Urmas on tüül. Ma otsusti siis, et ma käü ikka Tsõõri maade pääle, meil on see 200 hektarit. Enambasti on soo ja kuuseräbu, et säänest piiriden meil siledad maad ei olegi, et meil kõik piiriala on soo ja kuuseräbu ja sääne võsa. Ja siis talv, like lumi, lumeräätsaq, hämäräs kiskõba ja siis mõtli, et ma ei jõua seda ringi tetä, et ma ikka jätä poolele, et maru rasse oldu maastiku läbimine. Aga siis mõtli, et ei jätä poolele, et olgu noh. Ja jõudse siis ikka ära kävvä inämbümme, et oled Tsõõri pääle ja siis olimi siin Urmasega Sannan katekõist pikkäle, es tii midagi, lihtsalt olimegi pikkäle. Ja mõtli Urmasele, et teate, Sanna on ikka nii hää, et taad peas terve ilmaga jagama. Ja siis noh, jällegi teadvusse juusse too mõte UNESCO. Noh, mul juuski info sisse lihtsalt. Aga tol hetkel ma nagu es tii tolle infoga midagi muud kui lihtsalt siis salvestusi, tuu sääne hästi intensiivne mõte ja järgmine päiv nagu ettevõtja ikka nakati jõulukaarte saatma, om jo, pühade tervitus klientidele.
Ja siis kuigi kaiduda Gmaili allkirja, et seal on Medaveero ja määnegi kodulehekülg, telefoninummer ja sinna kuigi kirjuti lihtsalt, et suitsusaun Unescosse ja hüüumärk lõppu ja salvesti siis tolle automaat allkirjana. Saad sa jõulukaarti välja, saad sa tavalisi kirju nagu inimesed saatva hinnapakkumise kõike. Ja siis hakkas tagasi tulema, et oo, et sul on allkiri suitsusauna Unescosse, et on nii õige mõte, et teemi ära. Ja siis jaanuari alguses mul oli peaaegu 100 inimest peegeldanud tagasi ainult tolle automaatallkirja peale. Ma ei ole teda kellelegi isegi kõnelnud, teda mõtet, et oo, et on õige asi, et teemi talle ära. Ja siis Võru instituut Külli Eichenbaum ja siis juba, et kas sa mõtled teda tõsiselt ja siis me juba saimegi väikse pundiga kokku ja mõtlemegi, et ei, me ei tea tollest asjast midagi, et hakkame kõigepealt uurima, et mis ta üldse tähendas. Ja siis saimegi kokku Sanna omanikega ja huvilistega ja Võru instituut tuli hästi tugevalt tollele mõttele taada. Nii et ma olin lihtsalt too sõnumitooja. Töö tegija oli ikka suurem punt inimesi ja Võru instituudil oli ikkagi hästi sääne tugev projektijuhtimise ja siis sellise uurimis- ja koondamisroll, et tegelikult UNESCO asjaajamine ei ole väga keeruline. Kõlab usutavalt. Ja esialgu me mõtleme, et kas me tuud Unescot saami või ei saa, et ega tuu nii tähtsa ei olegi. Et minu arust oli esialgu kõige tähtsam inimeste tähelepanu tuumine sellele vanembale sannakultuurile, mis oli ju märksa rohkem kui mõstmise kotus või sotsiaalse suhtlemise kotus. Et meil oli siin määnsegi tiidmise, määnsegi praktika, määnsegi kombestiku, määnsegi uskumuse, määnsegi mõtteviisi ja tava. Ja kun nende mõtteviiside ja tavade sisse minna, siis on üsna selgelt tajutav, et kus siis on tuu ristumine ristiusuga ja ristiusust tuleneva siis sääntse mõtteviisiga ja kus on tuu vanem ristiusu eelne põlist arusaamiste kihistik ja siin külädena on tollest päris palju perre ja vot just tuu on mu jaos nagu olnud sääne hästi huvitav, et kuis mi mõtlimi, tundsemi, usksemi innem toda, kui meile tuudi siis võõras kultuur siia sisse. No nüüd on neid võõrkultuure siia tuudu palju-palju ja tänapäeval on tuu globaliseerimine eriti kiire, aga et meie siis siin põlisrahvas elanud tuhandit aastit, et mismoodi siis me mõtlimi või hinnast tervendimi või otsuseid langetimi või esivanematega suhelsimi või mismoodi tuu suhe loodusel miika oll. Siit ongi mul hea küsida, et minu jaoks on Eda selline Eesti pärandinimene, müütiline. Et sina oskad vaadata pärandeestlase pilgu läbi, et milline see maailm oli, et kuhu kuulus saun ja et kas see eluring ja tähtpäevad ja kõik see, et Jaa, ma või esiki vähekese kaugõmpalt alustada, et täämbä mul on nagu sääne tiidmine, et paras vöötmen põhja poolkeral peaaegu kõigil hõimudel, kes loodusel eläsiva, neil lihtsalt oll praktiline, pragmaatiline vajadus määnsegi sooja kotusse perre. Ma ikka viska vahepeal kildu, et asi kiiresti või lihtsalt arusaadav olõs, et noh, sääntse ilmaga nagu parhilla välän om, et puun ajal väega kaua ei mediteeri. Et tuu jaos om lämmämbät kotust vaja. Ja kui mano panda viil, et
tööstuslikult toodetud tänapäevase jalatsi muutus juba meile kättesaadavas vahetult talurahvale maal ennem teist ilmasõda või et jah, et meie elamistingimuse olliva, et siis on või rõiva, et siis on üsna arusaadav, et meil oli vaja lämmind paika praktiliselt kõgejaos ja sannan siis tuli ja suits ja vesi ja kivi ja loovasandse õhustiku. Ja meie esivanempa oli nii targa, et nad pannivannus sannad ka eriliste kotuste peale, et nad tundseva kohaväljasid ja kohavägesid ja paigavaime, et nad mõistava sanna panda väeka kotusse peale. Et ei ole õnne kiriku väeka kotusse peal või kohtuhoone või parlamendihoone. Meie sanna oli ka väeka kotusse peal. Nii et sann on mu aost aigu olnu sääne pühä paik, kus on tehty nii praktilisi kui pühäsid asju. Ma olen täitsa joonistanud hindeaost tabeli, määnegi põliskomme ja siis tolle praktiline vajadus ja tolle siis sääne hingeline põhitakast. Et iga sannan oleva uskumuse või kombe või tava kohta on võimalik aru saia, mis aostu komme või umbes olla, määne ta praktiline vajadus on või määne ta siis sääne hingeline vajadus on, et kui võtame kas või sääntse lihtsa asja nagu komme sannaga kõnelda, et kui oled hommiku sannamano ja vähekese kraamit ja siis kõneled sannaga ja küsid luba, et kas ma tohe tämba sanna kütta, lupami kütämi sinna ja mis jaos kütämi. Ja siis inimesi ikka naardva ja ütles, et no, et aga, et kas siis sann vahepeal ei ka ütles. Ja kui siis mõtelda suitsusanna peale, siis suitsusanna panti loodusen paika, ma ütlen siis, et mõnegi teistsugune kotus, kus energia on erilisem, aga panti ka valdava tuule suuna perre, sellepärast, et kui siit takaspoolt nüüd tuul kolde peale puhus, et siis ta ju lüü leegi välja. Ja siis teatud tuulesuundadega ei saagi sanna kütta ja sellepärast tulegi valdava tuulesuuna järgi panda paika tuu, kuis sul sann maastikul on näites. Ja siis me maandasime riske, üte sanna pannime ida-lääne suuna peale, tõõse pannime põhja-lõuna suuna peale. Ja ega neid põhjatuuli väga sageli ei ole ka. Aga ikkagi tul seal põhja-lõunasuunalisel sannal ette ongi olnud nagu kats tava, et on nii nagu me matame või makame ida-lääne suunan, nii ka siis enamus suitsusannu on ida-lääne suunalise, aga tuu tolles, et nüüd meil on sannade uurimus ja siis me saame ka rohkem tiida, kas mis tänapäeval tollest tiidmisest järgi või perre on ja piirkonniti kimmele erinev ka, selle tütte sanna tava ju ei oleki. Aga siis jah, selle põhja-lõuna suunalise sannaga siis tuli ette tihti päivi, kus me saadki teda kütta, selle et põhjatuul ei leegi välja ja sann ütel, et tähendab ei saa. Ütles ei. No jaa, aga kui sa Jaapanist 6 kuud ette oled sannaraha ära maksnud, no siis mul on tollele jaapanlasele suhteliselt keeruline seletada, et tähendab ikka sanna ei saa, selle et sann ütel ei. Ja siis me ehitime rõivaruumi sinna põhjasuunale ette ja võtsime tolle tuule rõivaruumiga kinni. See on see luu. Et on nagu praktiline põhjus olnud, mille sanna käest luba küsiti ja mille sann vahepeal ütel ei. Et ma oppasin inimesi vihtu tegema ja ütle ka, et küsige puude käest luba, et lubame küsida, mõistame, aga vastusse kullemisega ma vähe kehvempalo, et teda me väga hästi ei mõista. Et kuis tuu vastus siis tule, et sa ütled, et sa tahad teha säänest vaimset podcasti, et siis
ta vastus tulegi nii, et sa esitad talle küsimuse ja siis jääd kullama, siis tunne su keha on. Ja keha on meile kõik aeg signaale, kõik aeg andnud märku, lihtsalt nagu sa Esiki oled märganud, et meie ümber on nii palju hääli nüüd tänapäeval, et me ei kuule enam teda keha märguannet, et me ei märka, et meil oma sälän rõiva, no rõiva oma kitsa, no pitsitase igalt poolt, et kehale rõivaste surve on sääne, et me ei märkagi, kui mul kuskil on soojavoog või on külmavoog või vähekene tsibises kuskilt või kuskilt käib mõnegi kananahk üle, et me lihtsalt ei märka teda, selle rõiva surve on sääne. Tänapäeval kasutame lähedal asuvaid rõivid. Et siis ma ikka ütlen, et Sanna tule tulla alast, et siis kehataju muutus palju intensiivsemaks, et võib-olla siis Sannan sa õpid oma iho kullama. Et vastus tule kas tiidmisena, pildina, lõhnana, maiguna suun või kehatajuna, et me kõik oleme hästi erineva ja meil on mitu miilt, 5 miilt, 6 miilt, 7 miilt, 8 miilt, 9 miilt. Et siis läbi kõikide nende meelte ja siis eestlasel on väga hea ütlemine, et ma lätsin hindast välja. Et vastus tuleb ikka enda seest, Jah, mitte väljast, eks. jah. Et me küll otsime ka väliseid märke, et just šamanismin on hästi levinud välimiste märkide otsimine. Ma ei teadust šamanismist ka väga palju, aga nii palju, kui ma olen aru saanud, nendel on palju neid väliseid märke. Aga siis mi võib-olla selline põline olemine on ikkagi olnud tuu, et me oleme nagu seestpoolt neid märke saanud, põhiliselt hinde seest. Hindega, hinde kullemine või hindega märgisüsteemi siis nagu tundma õppimine, et tuu märgisüsteem on, mi keha andnud märke, aga me lihtsalt esi ei mõista neid kullelda või meil ei ole piisavalt kannatlikkust või me ei ole hindale teadvustanud teda oma ihomärgisüsteemi. Et on igal inimesel erinev ja ta või olla erinev ka olukordadel. Et vahepeal kuumavoog tähendas ütte ja vahepeal tähendas ta tõist. Et mul ei ole valmis vastust siit. Selline põliseestlane. Tegelikult oli hea enda tundja. Ta oli endaga võib-olla ühenduses või ühendusen parempale, kui me tämba oleme. Ega noid vastuseid ei ole võtta kuskilt Google'ites ole. Google'ites ei ole. Jah, Google'is. sauna Google ja et siis tulti Sanna. Mul esäkäve Sannan hindega aru pidama on siis ka, kui Sanne sulle kütetu. Et me Kassuga kõneleme praegu juttu, nii et Sanne ei ole kütetu, meelane, kergelt lämmi. Et aga Sann on püha ruum, miks ka siis, kui seal parasjagu kuum ei ole. Kas see saunas käimine, nii et saun ei ole köetud? Räägi sellest natuke rohkem. Noh, ongi siis külmal niiske laul või siis ka vastupidi väga kuuma laul. Just pühapäeva oli siin üks kohalik kamp Sannan ja siis üks miis ütel, et mul esäkäve suvel kuuma laul, kõik aeg madratsiga Sanna lava peale lõunet magama, lõunast und magama. Et jällegi, ega me ei tea, mis ta siis tegi, kas ta lihtsalt magasi või ta ammutis määnestki informatsiooni või energiat sealt, et jah, Sann on sääne kotus, mulle väga meeldis Sannan olla, aga siis, kui ta kütetu ei ole, selle, et kui ta on kütetu, siis tal on nagu üks mõju ja siis sa tegeled oma tolle kehalise poolega hästi. Aga kui Sann ei ole kütetu või on noh, mõõdukalt soe toatemperatuuril, et siis seal on võimalik tegeleda võib-olla määnsetegi teiste teemadega seal Sannan. Et Sann on
ajatu ruum, kus aigu ei eksisteeri säänsel kujul, nagu meile on latsest peale opatu. Ja annan oma kõike, võib-olla kõige lihtsam tänapäeva keelenduda, sõnastada on, et mu jaos ma annan kõik energiakihi avatu, et sa võid küsida informatsiooni ükskõik millisest informatsioonikihist, ükskõik millisest, Tulevikust, minevikust. paralleelidest, kihtidest, mille olemasolust sul ei ole õrna aimugi, mida siis ühelt poolt täpsem ja teiselt poolt avatum on küsimus, suurem on tõenäosus, et sa saad läbi oma keha siis täpse info. Aga mis tähendab saunakunsti tegema? Ja too on teema, millest ma väga kõnelda ei tahagi. Jah, mi perekonnal oli kats mõistet, et üks oli siis peamikombeid. Et peamikombeid on siis kõik, mis puudutas tavalist sanna, kus sa tegeled esihindaga, kus keegi tõne suka ei tegele. Ja seal peamikombid, seal kombestiku lõpuna on siis no üleminekukombe, mida pere tuli kokku ja tegi üte inimese jaos. Titte edimene samm, kohustuste tekkimise samm, vanasti oldu karjaminek, tänapäeval võib-olla siis kuuliminek, viljaka või suguküpse ea algus nii poistel kui tüdrukutel, pruudisann, peiusann, määnsegi vastutuse võtmise sann, pulmaöösann, leina lõpusanna, siis viljaka või suguküpse ea lõpusann, suguvõsa vanim liige, et no et säänseid ülemineku kombestikke või viil olla. Et on kõik sääne tavakombestik, taluelu igapäeva osa olnu, tolle jaos ei ole vaja järele määntsegi lubasid küsida, määntsegi andameid anda, et on sääne loomulik tervendamine, tervenemine, muutus, mida igaüks tege hinde jaos või pereliikme tegeva üte pereliikme jaos, et on kõik sääne noh, sääne tavaline kombestik. Aga siis sealt edasi, et määnegi noh, näites armuloitsi või kullast ei saa määntsegi eriliste kunste tegemine. Sääne sõna ongi teemikunsti, teemikunste. Ja no tollele siis eelnes, et sa pead ennem nagu andi andma, nagu ettemassu tegema tolle jaos. No vanasti oldu lihtne, et köüdeti punane pail vai noh, kraapiti hõbedat allikale või noh, määnegi sääne asi, viidi villa või noh, mis kombe on olnud, toda pärimus on palju kirjeldada, igaüks saisi uurigu taht. Aga siis ma arva, et enamus nendest ettemassudest tänapäeval ei kehti. Miks nii? Selle, et nendel puudus mi jaos isiklik väärtus. Tuu jaos, et mina naisena 100 aastat tagasi või 200 aastat tagasi saa vereva lõnga, ma pea võtma vastu talle sünni, ma pea tolle lamba üles kasvatama, ma pea teda süütma, karjatama, juutma, pügama, villa mõskma, kraasma, langas ketrama, korjama madara juure, noh, et neid toiminguid on nii palju, et tuu ei ole mu jaos, et ma võta ja lää, vaid tuu on 1,5–2 aastat protsess tõnekõrd. Ja siis sealt jääs tuu villase langa jupp, mille ma lää köüde ja igal tollel tegevusel on minu käsi, mu mõte, mu hing, noh, ütleme siis lihtsalt mu energia. A täämbä ma lää puuti, osta 3 euro eest toki villast langa ja mul puudus tollega absoluutselt igasugune side ja siis tuu ei ole tuu enam, millega ma saa massa.
ja kui ei oska ka ennast kuulata, et siis tegelikult see mõte, mis seal üldse on, noh, võib-olla ei et teagi. isegi, et tal lihtsalt ei ole et tu vägi puudus, seal ei ole sinu asja takan üldse. Pühendumus. Jah, sul ei ole toda. Et tänapäeval tuleme asja tõistmoodi. Et igaüks pead mõtlema, mis timeas on oluline, mis vähekese nõuda eneseületust võib-olla isegi, et midagi, millena on ikkagi seen sinu vägi, Pühendumus, vägi. vägi. Väga hea. Aga need kombed, praegu on hästi palju sõna, on rituaal, pruudisauna rituaal ja et kuidas sa sellest rituaalisõna, et kas see on nüüd see eestipärane või, et praegu me oleme rääkinud kunstist, kommetest. Jah, ma ei kasuta toda sõna peaaegu üldse, et vahepeal mäntsetengi ingliskeelseten tekstiden ja sõnavõttuden kasuta toda sõna. Tead, Helen, ma ei tiia enam, mis too sõna tähendas. Et kui ma võtan õiguskeelsuse sõnaraamatu või tolle sõna etümoloogia, et siis ta vii tagasi religioonide mäntsetegi tegevuste korduste manu, mis siis võimendas määnestki seisundi muutust. Ja ma nagu idee järgi saa aru, mis tuu sõna tähendas, aga mu jaos on tuu sõna nagu väga palju tõuse pühas sõna devalveerunu, kaotanu oma tähenduse, tuu tähendus muutus nii kiiresti ja mina nagu ei taha toda sõna kasutada. Selle, et esigi kui siin mu käest küsites pruudisanna, no sinu pruudisann on nagu ehe näide sellest, om ja planeerisime, mõtlemi, kutseme inimese kokku, tahtsime teda pruudisanna, aga tollest ei tule pruudisanna. Tollest tuli hoopis midagi muud, selle, et määnegi tõne vajadus ego pealt võtma taha, aga sann and meile tegeliku vajaduse ja me tegelikult tegelesime, tulen sannan tegeliku vajadusega ja lahendi minu asja ära. Ja no vot, sealt edes ei ole suinu siis paari päeva pärast tetetu pruudisanna om ju. Aga nii läts, et ma pelga toda rituaali sõnna, et ongi, kui lats viies kerikule ristmisse, siis vanem tiid täpselt, mis tuu lats sealt saa. Aga kui lats tuuas sanna edimesele sannale, siis ju kulleldaski endeid, põhiline ongi ennete kullemine, et seal ei ole toda, et mi teemi nu asja ja siis saami tolle asja. Ei, et tuu pigem siis avas latsele täis, nagu ma ütlen, täis infospektri. Ja siis hing nakkas sealt seest ehitama toda köüdust tolle perekonna energia või perekonna juurestiku seen. Et ma umbes kuigi niimoodi näen neid asju. Ja siis ongi, et ma ei saa sulle lubada, sa tahad küll pruudisanna ja me võime tolle välja kuulutada, aga ma ei saa lubada toda, sealt äkki määnegi tõõne asi taht laarmist hoopiski. Et ma ei taha siin sannana anda ühtegi lubadust. Inimesed tulevad siiani oma telekast kaenuna arvas, et ma vihtlen neid. Tuu on nagu sääne eeldus on ja. Aga sa tuled siia ja siis sa lõdvestud ja siis sa võtad hindaga ühendust ja saadki lõpus endaga ühenduse. Sa saad ühenduse oma hingeenergiaga. Sul tekkis oma kehaga kontakt ja enampust ei ole üldse vaja, et keegi vihtuga tules toda vahtset energiat lakja lüüma, võõras sinemine. Sa alles oled hindaga saanud kontakti, et sul ei ole üldse seda võõrast sekkumist seal vaja, et sul on vaja tuu endaga kontakte endas end salvestada hästi võimsasse ja aga vihtuga ma võid olla täitsa lipa-lapa lakja lüüa, eriti kui vihtleja on juhuslik inemine. Et siis mul on tänakord üsna rasse inimesele selgesti, et noh, sa tahad küll, aga sul ei ole üldse praegu vaja. Tuu nii naljakas, kus jutt muudkui lappas, ütles teemast tõiste küsimuse ei saa üldse vastates, aga no vot nii on ja juttu. Juttu on nii palju, et sellest võiks rääkida aastaid. Jaa. Et sann on jah sääne kotus, et kui sa tuled siia
meid on harjutatud, et sul peab elul olema eesmärk ja siis, kui sa formeerid või pallad, et siis sa kõik no asjad saad ja et siis muudkui pead olema keskendutud tollele eesmärgile ja siis mida rohkem prügad, siis teda rohkem too eesmärk täitub. Et sääne on tänapäeva siis sääne tavamudel on ju, et kus meid on mopatu. Aga siis põlissann on täpselt vastupidi, et kõigepealt lahutad tolle argimeele, tolle ego, et ma taha, mis su tegelik hingetii on ja jätad tolle üldse sinna sanna usse taada võimalikult kaugele. Tiid midagi, mis su meele ära lahutas ja hingad viil välja ka ja siis tuled sanna hoopiski usalduseni, et kõik, mis sa anna, tule, mida tühjemast saad hinda tetätada, rohkem on võimalust, et sul tule tuu, mis su hing suka kõneles või mis su olemus on. Et kõik no kultuur kihi maha. Siis ongi hea käia enne sauna külmas vees näiteks. Ja külm vesi tõmbas väga hästi puhtas, loodus on. Puud kallistamas ja maa peal. Kes kuis jaa, tuli, vesi, et see on see suitsusann ongi nii väekas, et sa pead teda mitu tundi kütma. Mulle hullult meeldis siin suitsu all istu, käia, kus suitsu voolas sannast välja, et seal tulevadki kõige parema ühenduse ja kõige rohkem infot, kõige puhtam. Et valge suits, mis siit, kui noh, kütad kuiva puuga, siis valge suits, hele, läbipaistev, et ongi nagu siis too tervendav hingeenergia, millega me ka ravitseja ravitseme teinekord. Et siis jah, et väga raske on sõnadele panda toda, mis siin toimus, et see ühendus ongi sääne, et seal liiguski tuu info ja kõik tuu tiidmine. No igal juhul on saun ise õpetaja, et see, aga veel, et sul on olnud veel õpetajaid, et just selle nagu pärimuse või põlvnemise esivanematest. Räägi natuke tarkusi, mis sulle on antud. No aus jutt on too, et ma ei ole oma vanaemasid ega vanaisasid füüsiliselt nännu, et nä kuuliva 50-ndatel, 52, 3, 4, aga mina sündüsi 62. Aga mul oli siis isapoolse vanaema sõsar, tädi Juuli ja tema elas 104-ni ja kuna ma hooldi teda noh, mingil moel pea 30 aastat, veisüve ja noh, nagu ikka massa-masu ja ei rahaasju, et siis me kõnelime hästi palju ja ma küsisin ta käest hästi palju. Aga sann on igapäevakultuur ja tuud, mis me sannan teemi, mees kõnele tollest, sellest, mis otsast peale oli tiida, et mis annan tetestus Anna jääs. Ja siis tädi Juuli ikka iga küsimuse peale ütel, et tiia ei, alati on nii olnu. Aga siis, kui järgmine päiv või paar päeva hildamba jälle lätsid söögiga ja no timä seima iste tavaliselt ei süü või see ei kuundimäga. Ja siis, kui ta ära oli söönud või poole pealt, siis ta ütleb, kuules sa küssed, et ma mõtli. Et siis ta oli palju asju nagu hinda jaost selges mõtelnud või välja mõtelnud, aga mina ka ei tiia ju. Ja sealt tuli palju vastuseid ka. Noh, kõik siis näiteks sääne küsimus, no sa ütled, et sealt ravimtaime inemine, et noh, 1900 algus oli too suur kurguhäda, mille kätte siis mi suguvõsalatse ka kuuliva, et millega siis imedeid ravisi, kui teil tuu kurguhäda all, et mis ravimtaimi kasut ja siis tädi Juuli kai mulle sääntse pisut nagu etteheitva pilguga otsa, ütel, et kui sul on 15 last, et sa ei korja ravimtaist. Et meil on maailmast määnegi pilt ja siis me proovime toda vanna ellu sätti selle maailma pilti, aga tuu ei käü niimoodi. Et lätset tuutigi sanna ja Aga kuidas siis raviti?
jah, vaat see toodigi sanna. Palavik on, hingatas kurk kinni ja samal ajal siis oli sann ju tuli all, et me ju ravisime ennast suitsu all. ahah, ahah, et siin lava peal tule nüüd nii tasalikult olla ja kui sul on palavik 30 ütesse ja kui sa hingata enam ei saa, sul on kurk kinni, nagu sa oled 3-aastane, ma ei tea, kui vaikselt sa püsid siin pikali pümme ruum. Aga siis tänapäeval on ka tiide, et ega suits siis ikka tapab ju baktereid, et ega seal midagi väega võlssi käes ole. Ja kes jäi ellu ja kes kuuli välja, tuu kuuli välja, nii olgi. Jah, väga hea. es raviki millegagi. Aga sool? Sool on olnud talurahvale ka väga kallis asi. Jah, suulviigana tõesti, siis nä võtiva seda suulvett nagu võtiva ravimina luitsatäve, et siis ma ei tiiä toda kogust kannitäve vii pääle oll' tervendaja pannu 3 luitsatäit suula. Ja toda siis anti 3 kõrd päevän latsõle. Hilisemal aol, kui suul on kättesaadavamp olnu, om suula kasutadu siis puhastajana ja siis tuu on natukene siis ka ristiusu mõju olnu, et tädi Juuli küll vahepeal puhast hinnast soolaga ja siis sõnaq olliva, et suul kaitsa mino kurjast nii väläh ku seeh. Et timä oll' ka ristiusklik, et tä pidäsi noid vanembit kombit ja pidäsi ka ristiusu kombit, et timä siis 1900 algus oll' tuu 1200 keskpaik lõpp, et 1900 algus olgi võib-olla tuu kotus, kus mi kõgõ rohkõmb usklik ollimi vai vähämbält siin piirkonnan oll' niimuudu. Ja siis tädi Juuli ütel iks, et sa tiiät, kiä om hõel inemine ja tuuga putuki ei kokko ja tiiät, määne om võhr kotus, sinnäq lääki ei, a kõõ rohkõmb tege inemisele kurja tuu mõtõ, mis täl pääh om. Ja vot toda mõtõt saat soolaga tõesti siis mõskaq puhtas. Et iseennast siis mõsed, pesed Jah. soolaga oma mõtted välja. Jah, ja siis mõnel mõttel on ta nagu tõrje või kaitsemaagia. Aga mina siin peris mitu aastat ei tõrju ja ei kaitsaq inämb midägi. Et siis ma ei kasuta väega toda tehnikat, et mõnikõrd ma olõ andnu siin, kellel väega vaja om, et tallaalotse puhtast tetä, et siis kui juurtest väega palju üles tulõ, et siis toda saad puhastada ja tagasi lükata, aga muidu igapäevaselt mul ei ole suula sannan ja ma ei vaja toda soolaenergiat siia sukugi, et mi talurahva jaos om kõgõ levinumb iks olnu tuhk. Tuhk avitas maaha mõska kõik, mis sul om üteldü või missu kohta om arvatu või missu kohta om mõtõldu, et ta tege noh, tasakaalustas või tege neutraalses nullis. Et See on lupas. siis suitsusauna kütmise tuhk ja sõelunud Jah, ka. aga võit ka kasutada eräle siis hinde jaos pühenlõkkendetü tuhka, et sõltus, mis sul vajadus om. Eri puude tuhkadele om omistadu erinevaid siis sääntseid noh, nigu mi olõmi harinu ütlema, et üts puu tege ütte, tõõnõ puu tege tõist, et ma küll päris täpselt esi nii ei arva, selle et antibiootikum kirotadas kindla spektri jaos vällä, aga ta mõnikõrd iks ei tiit toda, et siis puude kohta viil inemb, et me ei saa nii täpselt noid seoseid võib-olla luua, et võib-olla viil rohkõmb vähämb oppi ja rohkõmb kullõlda jälgi, et mis tunne sul tolle puuga suhtlemisel tekis, aga jah, tuhkadele om omistadu, näiteks haavatuhale om omistadu valu vaigistavat toimet ja toomingade tuhale om omistadu siis täi ja kirp ja lutikas ja tarakan ja noh,
siis säänest toimet ja seal pärnatuhaga on sätitu armuasju ja fertiilsuse või viljakusega seotud asju ja nii edasi ja nii edasi. Et jällegi Eesti on imepärane portaal www.folklore.ee ja seal on siis erineva andmebaasi Leppom Lõuna-Eesti folkloori andmebaas, et kellel on huvi, sealt võiti jällegi erinevaid uskumusi ja sealt üleskirjutusi lugeda, aga reegli ja üleskirjutuse oma nõrkadele, tugeva kullase oma sisetunnete tegeva tolle perra ja mina küll väga julgusta, et käike vähem kursustel ja lugege vähem ja kullelge vähem podcast'e, minge Sanna, olge seal vaikusen ja kullelge, mis tunne su hingen, su kehan tekkis ja elage tolle perra. aga tuhaga võib ikka määrida. Ja Kui vaja. saunasõnu. No vot jällegi ei ole vaja mõtelda nii, et ma iga kord pea, et ega tuu, puhastada on vaja siis, kui olt hindast välja läinud, kui ilusti hindasin oled, siis ei ole vaja puhastada. et ei ole vaata säänest, et ma lähen ja alati Aga saunasõnad? Jaa, too on hästi huvitav teema ja sõna ja hääl ja siis too, minu jaoks on siis too kõik, tänapäeval sõna on vibratsioon, sagedus, on ju. Et kõik vaikus või lõune luumine või sõna, isegi kui ta enne läbi mõtte tule, et sõnu ju vanast, kui 10 inimest terve pere sanna on, väike sann on inimesi täis, siis kui igaüks seal väega hakkas hinnast väljendama, et siis tu sekas tõisi, et tu sõna oli pigem selline sisemine eneseväljendus või sisemine, et tihti hääleni ei jõuagi ainult tuu sagedus. Et ma latsõna pigem tajusi kui kuulse toda. Ja siis tuu natukene ongi niimoodi, et algul on manu fraasi lühemba ja siis võib-olla nu läheb pikembas, et tuu väljahingamine pikenes ja pikenes ja pikenes. Et siinkohal ma tervitan kõiki oma joogaõpetajaid ja kõiki, kes joogan käivad, et lõuna poolkera kultuur rõhus siis algul sissehingamisele ja siis väljahingamisele, et meil siis siin Sannan on vastupidi olnud, et me oleme kõik aeg pikendanud toda väljahingamist. Ja sissehingamine on siis tuu, mis toetas väljahingamist, võimaldas väljahingamist. Vastupidi. Et sellel väljahingamisel on ka arvamus olnud või ongi tegelikult, et ühendab esivanematega Ja, ja elu algab väljailmaga. ja lõdvestuse funktsioon siis mios annan. Et siis tuledki järjest pikembas, et näitas, et tere sannakene on 4 silpi või siis 4 südamelüüki väljahingamine. Lõunet puile, lõunet maile, lõunet kõigile elavaile on 2 silpi või 2 südamelüüki. Tere naase noorekese, nigu kõorid vakkase, nigu pihlaosakese on juba 12 südamelüüki väljahingamine. Et nii ta järjest läts pikembas. Ja ma olen siis, ei ole teda küsinud nagu tädi Juuli käest, aga ma olen läbi tädi Juuli kõik aeg annan podisi midagi ja ma olen nagu teadvusel läinud tagasi sinna lapsepõlve, kus tuu potin oli nagu Sanna saate heli ja ole siis kaenu, et kohe tuu viis siis tuu podisemine ja siis igava, kui saad Sannaga tasa või sannalistega tasa, et ta vii nagu ega kord erikotussele, et ei vii, tal ei ole nagu ütte, et nüüd sai tettus. No segane jutt, aga need teema omagi, see on see segatse. kunstide tegemine. Ei, see ei ole, see on lihtsalt kommete pidamine, see ei ole kunstide tegemine. Ma selle elun väega ei tegelenud kunstidega. Ahah. Selle nelun. Selle elun jaa, tuu on
eelmisten eluden ära opitu asi, et no tollega ei tasu väga tegeleda, et tuu ei tii tavaliselt lõpptulemust parembas. Et lõpptulemus muundus ja kõik muundumine tolle eest tule massa. Et sääne on mu praegune tiidmine, et esiki ku kiäki väega palus määnestki kunsti tetäs, ma tavaliselt vastagi nii, et ma olen elund sellega ei tegele. Et tuu jaos meil on terve kari šamaane ja nõidu ja igasugu inemisi. Pöörduge nende poole. Selge. Minul hakkab tulema selline suur tänulikkuse tunne, et sauna lõpetame tänuga Jaa, ja punume selle kokku siin, et kindlasti edaga me räägime veel ja veel, sest et jutte on palju või mina tahan palju teada. Ja praegu ma palun sul, et mis on sellised 3 soovi, mida anda inimestele, et miks sauna minna? no tänapäeva elu on kiire, eks vanasti oli ka elu kiire, aga ta tõistmoodi kiire. Ja sann on mi kultuuriruumin peaaegu ainukene kotus, kus mi keha ja mi vaim on võimeline lõdvestuma täielikult. Et võtkegi tuu aig, tuu sann ei pea olema 100 kraati ja nagu siin on suur lava ja käterätt all, võit vanasti pandi kas põhku või kuuseossa ala, et oleks pehmemp ja võtkegi aig ja ärge tekke sannan mitte midagi, lihtsalt lubagegi oma pääl tühes minna ja oma kehal lõdvestuda ja läbi hingamise tekke ühendus esihindaga, selgroog, seal seljaajudu, valge valgus, seal on kogu informatsioon, mida sa üldse vajad inemisena siin olen, et tuu ühendus ja lõdvestus sannan, et minu jaos on tuu nagu kõige tähtsam sannaman. Ma ikkagi küsin üle, et kuidas seda ühendust siis teha? Lihtsalt hinga läbi kogu keha. Sellega saab hakkama igaüks. Jah, noh, algul võid visualiseerida, et meil on ju pärimuse metafoor, et inemine on nagu puu, et kui välja hingad, siis juure maa sisse ja sisse hingad siis latv üles laiali. Ja kes taht või natukene siis kujutada ette säänest, et kus siis Tammel või Pärnal on hästi lagadu oksastik ja juurestik on sama lagja ja sinu keha on siis sääne ajalik arusaadav vorm, läbi mille sa hingad sinna alla lakja välja ja üles lakja sisse. Ja kui sa ainult pikutad ja ainult hingad ja ainult higistad, siis tollest täitsa piisas, et too on minu jaos kõige loomulikum igapäevane tavaline sannan käik, et ei tii mitte midagi. Pihakese võid pääle panda. Mu jaos on kõige mugavam lamada ütega üle peal, nii et midagi on pääl ja sälg on kuuma või keresse poole. Ja mulle hästi meeldus jõuelda, et alaselg saas lõdvestuse. Alaseljan on meil hästi palju ladestusi, otsusse, siis kõik, noh, mis latsest peale on üteldu, ära ei joose, satad maha, noh, kõik sääntse asja. Raha asja, võimumängu, et tuu alaselg saanu hästi nagu lõdvestatus sannan. Jaa, et siis tuu on üts soovitus, et ära tekku sannan mitte midagi. Är puhastagu, är mõtelgu millegi peale, lihtsalt ühe pääga leba, higista ja lihtsalt lõdvestus. Noh, mis soovitusi viil võis anda? Kui kambaga sannan käv, et siis võib-olla vaikus on hästi oluline osa, et sa sannan tegeled esiendaga, et sa ei tegele latsiga või vanembitega või kui kullelda inemise jutte, siis nende probleemidena ma alati kääki süüdü esivanemba, vanemba, latse, naabri, ülemus, et tuu, et aru saia, et tegelikult maailm toimis sinu seen
ja täpselt tuu energia, mis su kehal on, tuu häälestus ümbre sinu ka. Ja et ütel hetkel tulõ otsustada, et ma olõ nüüd täüskasunu, ma olõ vaba inemine, ma elä vaban riigin ja ma või olla täpselt sääntsen energia, nigu ma taha. Et ma ei pea ja kõik ülejäänu maailm häälestus tolle järgi, kuis ma olõ. Võib sauna minna ja ära otsustada. Jah, Jah. ja siis ollagi niimoodi. Just. Jah, ja siis abi küsümine, et Sanna on avatu ruum, siin on kõik info kättesaadav, et kui sul on appi vaja, siis paku midagi vasta kõigepealt ja siis küsi abi ja siis võta tuu abi vastu kah. Jah, võta vastu. Võta ka vastu ka, jah. Mitte är minku sannast vällä nakaku jällegi vanna joru ajama, mis sul tuu egopoiss seal pään kõnõles. Aga abi küsimist, kuidas seda teha? No me olemegi olnud põlisrahvas, et me oleme saanud aru, et asi käib niimoodi, et ma sulle ja siis sa mulle, et on nagu olnud sääne, tänapäeval me ütleme kaubavahetustehing on ju. Et ma näiteks ütlegi oma ehole, et ma saa aru, et sul nüüd see põlv nüüd on tuksin ja valutas ja et noh, et ma saan nüüd arvu tollest, et nii nagu ma elän oma edesi, minna inämp ei saa, et ma lupa nüüd, et ma kulle rohkem oma iho märguandeid ja näed, nüüd ma lähe mõtlen tagasi sinna, kus tuu põlv oll terve, et ma tuu oma põlvele tolle tunde tagasi, kuis on, kui on vaba ja joosta ja et me tahamegi ju joosta ja liiku ja vaba olla ja et tuu põlv liiguski umbe häste nüüd nagu oll innemb, et me lepime tollen kokku ja siis tuu energia ma salvestasin põlven ja siis ta nakkas tegema teda. Ja siis ma usu, et tuu töötas niimoodi. Ma nakkagi tundma, et joba ma saan liigutada ja ne kinnituse nüüd inämp ja joba rohkem painus ja joba ei naksu inämp üldse. Et ma kõik aeg toeta teda, mitte ei nakka jälle mõtlema, et oi, mul on nii valus ja mul on vaja arsti, mul on vaja. Et ma annan siis tegelikult oma sõna või oma mõtte. Jah, Et ma luban, et ma nüüd teen teistmoodi. kuulan rohkem, jah, annan selle nagu toetuse ja siis võtan vastu selle tervenduse, mis ma ise tegin ja siis ma käitun ka vastavalt sellele ja ma tunnen vastavalt sellele, et ma usun sellesse tervendusse. Et ju arstiabi meil külas väga kättesaadav ei olnud, et me ikka ise pidime ennast tervendama ja tervendasimegi. Ma küsisin kunagi tädi Juuli käest, näed, ma ütlen, ma küsisin, et kuis me siis tervendasime ja siis meil jäi tuu jutt kuigi niimoodi katski, et Sanna ja lava pääle ja siis tädi Juuli ütel, et meil oli mõte ja tunne ja sõna. Aitäh, aitäh, Eda. Ja suur tänu Mooska suitsusaunale, suitsusauna Tarele ja kus sind leida võib? Minna võigi löytää Haanjan Mooska talun. Mooska siis on võrukeelne sõna, tuu tähendas elurõõmu ja mi kodulehekülje aadress on www.mooska.eu. Selle, et tuu on tasuta portaal, kui ei tiiä, et seal sa ei pea masma tuu eest, et seal kodulehekülge pidada. Vist ma tii nii. Ja aitäh kuulamast-vaatamast ja meie kohtume peatselt taas. Ja kerget lõunat kõigele. Head leili. Lõune on siis leil.